Ami, minister Rocco, destijds, ora e plan a wordo skirbi, ta na 2012. E tempo ey mi tabata adviseur ta minister van Justitie, dus eigenlijk ta algo cu nos mes a skirbi conhuntamente cu e veld. Pero e nunca na poi echt pia, no. Na cuminsa cune, gobierno a cambia, na stop cune, anto awor aki nos ta probando di wak con pa bin cune, pero di un manera cu si gobierno nan cambia, e proyectonan no tin cu muri. So e tempo ey bo tabata tin bo bario. E tempo ey Rocco tabata chief of staff na KPA, dus e tabata den tur e proyectonan, dus mi ta supone cu e tambe ta na altura di tur e ins and outs, pero e ta algo cu pa mi no ta bay di cua gobierno ta haciendo, pa mi it is nos tin cu haciendo pa e muchanan. Anto nos ta wak awor ki si bo ta wak cu bo tin muchanan di 13, 14 aña, anto mi no ta inventando nada, mi no ke ta melodramatico awor aki, ta canando rond cu arma. Cu pa mi e ta logisch, pasobra bo ta wak den e trayectoria, si bo tin full e gang di mucha di 15 cu 16 ta cay cera un par di aña pasa door di tiramento di otro persona hay un problema, si nan tur ta cay cera, droga tin cu keda wordo pusha, ta ken mi ta bay usa? Nan ta bay persona cu tin awor ki available. Esey ta loke ta pasando. Full nos problemanan cu nos tin aki na Aruba ta pasobra nos ta un hub entre Zuid America cu Hulanda. Nos mes no ta produci ni un droga kinan, pero e droga tin cu wordo pusha. Y ken ta wordo usa? Nos muchanan. Nos muchanan. Nos a haya tanto placa di Europa pa combati ondermijners, pa combati cu e mundo criminal su placa ta wordo laba entre nos placa, of cu e placa ey ta corrumpi nos politiconan of nos directornan na sociedad. Pero e ta hopi mas útil pa usa e placa di prevencion, usa e placa nan pa proyectonan cu nos muchanan no ta cay den man gara di con aki. Dus di cierto mayornan sa. Mayornan ta ora den cas nan tur soort di horario laat. Anta trece placa na cas cu bo ta puntra bo mes na unda e muchanan ki ta haya e placa ki. No, no ta puntra, bo ta ta ke problema nan cu tin na cas. Pero nos ta perdiendo nos hobennan si den e trayectoria aki. Dus esey e plan ta, no maar ken bin cu e plan, pero ban reactiva e plan, ban meter e traha. Dus e no ta nada cu mi ta bisa cu nos ta reinventing the wheel, of algo cu ta traha caba destijds bij integraal jeugdbeleid. Despues a base di integraal jeugdbeleid a bin cu un minister di hoben e tempo ey. Despues bo tata tin ami, por Dios, e pakete cu minister Rocco tata tin Husticia Social, pa mi tata the best pakete ever, dus bo por combati e problema on the forefront y on the back end. Dus pa un criminoloog, e cos tata gewoon wow. Dus mi ta wak bo tata tin e tata tin e poder pa por pak aan e problema na unda e ta cuminsa, anto si kinami lo por a pak e aan, mi ta pak e aan at the forefront. So kia ta ultimo resurso di bo comunidad. Un prison ta suposto ta e ultimo recurso na unda bo ta bolbe bay purba preveni. So ora na ta di kia, bo ta suposto corrigi un hende su gedrag, bo por preveni cu ta bay bolbe comete criminalidad. Kia awor cu no ta estado pa preveni net absolutamente nada. Ami ta yama kia un Tupperware, e hende nan ta drenta, mesmo ora bo ta hica bo carni den un Tupperware den freezer, e ta sali mesmo fresco of pio, cu freezer burn. E ta sali pio cu loke la drenta. So nan ta bay aden, anto siya con na por wordo gara otro biaha, of na ta tra conexion na di con na por sigui amplia na negocio nan. Dus kia awor aki no ta haciendo su funcion. E unico, so kia tin cuatro, un prison tin cuatro funcion. E un funcion cu e tin awor cu e ta haciendo, e ta saca buraco fe sociedad. Esey ta unico, e ta incapacita. Si ta un funcion di prison, cu ta incapacita, bo ta trece rust pa e persona aki ta sali. Pero loke ta papiando di corrigi gedrag, preveni criminalidad, kia no ta trahando. Pero casi ningun prison no ta trahando esey. Esey nos tin cu sali. Zorg cu nos no mester di yega ayanan. Cu nos muchanan no mester di cay den criminalidad ayanan.